tikulandireni ku program inanso ya Amayi Anzanga panotu pakanema wa Times. Dzina langa ndi George Misinde. Program imene imathandizira kuunikira azimayi akamachitiridwa nkhanza zosiyanasiyana. Kuti tumwina iniyo simukuziwa mukuona ngati mchikondi komatu akupangirani nkhanza. Ndiye program imeneyi imakuthandizirani kuti tuone kuti kodi ndi chani chimene chikuchitika, kodi nkhanza iyi ndi iti. Ndiye amatipatsira program imeneyi pano pa Times ndi abungwe lija la Warwick. Kumvana tapatsani moni amene akuonera kanema madzulo ano. Moni nonse. Zikomo kwambiri. Ndiye nkhani ndi imeneyoyo tifuna kuti tiyambepo. Lero lino tikhale tikuunikirana ma mitu ingapo. Timanena kuti tapanga ma program angapo amene mwina ena simudaonere. Ndi timafuna kuti tingoyambala kugunda apo ndi apo munganachita sabata yatha. Koma lero lino tili ndi mitu ina imenenso tinakambirana mu program imeneyi ya Amayi Anzanga. Lero lino tifuna kuti tiyambe ndi banja. Akati awali pa banja amanandauza chani, nanga ndi zaka zingati zimene munthu akuyenera kulowa mbanja. Mizimutu kumvana anthu amati yayi mwana wa zaka 16 akwatiwe tizidya mjeni matumbi pano. Akwatiwe tizidya kanyenya. Ndizoona zimenezo. Banja malamulo athu imayamba zaka 18 chifukwa chokuti malamulo athu malamulo athu akulu timati constitution. Yes. Tinakambira nako imanena kuti mwana ndi aliyense amene zaka 18 sanafike. Nengati kumudzi mwana wa zaka 16 akupanga ukwati noti mwana amene akupanga ukwati neti madziwa kuti ukwati wa mwana ndi mulandu. Ndiye ngati 18 sizinafike ni mulandu. Si banja malamulo samapanga recognize kuti imeneyo ndi banja. Komanso ena namvako amadikirira pa 18 years wakwanitsa tsiku la ukwati. 18 tsiku lomwe la ukwatiro akukwatiraso tsiku lomwe ati ndakula nzaka 18. Aweponso timaonekira kuti munakumana liti. Munayamba chibwezi yamba liti. Komanso munthu akukwatira nayo ndiwamkulu bwanji. Ndiye ngakhale banja timati yekhayo amene anafika zaka 18. Koma sikuti munthu ndiye wangofika 18 tsiku lomwero banja. Ngati pali zinthu zina zimene zimatha kupanga point kuti ngakhale mwana wafika zaka 18 koma abambo watu ndi zaka 53 akunkwatira mwanayo pa birthday yake ya zaka 18. Corruption imeneyi sipena bake sipanaende bwino. Sipanaende bwino. Okay, kwa nkhani ya zakayo let's say wadusa zaka 18 wamene wafika zaka 20 zibambo zaka 50 pali vuto. Pakazokhala vuto pakakhala kuti chibwezi chotamba naye mwanayo liti. Komanso mwanayo ali pa skulu. Pamene pamakhala vuto kuti wazaka 20 chakutiyo. Kuti ali pa skulu muna ali ku university akumusiyisa mwana skulu. Chabwino. Kuti lingati bambo chikulire uja kutenga mwana amene salamalize skulu ngakhale apitira zaka 18 koma ndi mlandonso. Pamakhala ma questions ena kuti mwanayo chifukwa chane uyuyu wankulu uyu mwanayo wankonda uyu ndi chikondi cheni kapena pali china chake akumukola ndi mwana. Ndiye pamaonekeredwanso kuma malamulo athu aliyense wa zaka 18 kupita kumtunda ameneyo si mwana. Wa 18 kupita pansi ameneyo osayesa ndi mulandu waukulu umangidwa kwa basi. Ndiye banja ndi munthu aliyense anafika zaka 18. Komanso pali mabanja malamulo athu pali mabanja 4 amene amatenga ngati mabanja malamulo athu. Namva kwena mati yaya watu palibe banja anangotengana. Anangotengana makhala limodzi. Palibe ankhoswe sana mange ukwati amakhala limodzi mesi banja chibwezi chimenechi. Ndi malamulo athu amati yayi ngati munthu mwakhala kuposa zaka 5 muli limodzi. Komanso anthu okonani amaona kuti awatu ndi mayi ndi bambo. Komanso mukudalirana pachuma. Mukupangira zinthu limodzi. Mukhala nyumba imodzi zaka 5 zapitirira ngakhale palibe ankhoswe ngakhale palibe certificate ya ukwatiri yonse. Imeneyo ndi banja.
malamulo ndithu. Kutoko mwina mukuonera kanema wa times ndiye mukukhala limodzi simunadalise kuchalichi Ankhoswe sadziwa koma ngati mukukhala limodzi zikangokwana zaka 5 bambo umenewo ukwati mwadalitsa khoti likutero sichoncho ndichoncho malamulo amatero zikakwana zaka 5 ndi ukwati umenewo zaka 5 thamangizani mapepala ndi ukwati olo musathamangise mapepala muzingokhala banja limene lolo malamulo amalitenga ngati banja lina lili ndiye kuti patakhala kuti pachitika imfa azatsatira malamulo akhoti amati chani azatsatira olo patakhala kuti mwasiyana khoti lizatsatira malamulo a banja kuti amati bwanji. Nde pali banja lina timati customary marriage imene imatengera chikhalidwe chathu chakumudzi tikakhala kumwera kuno Chinkhoswe ena kupanga Chinkhoswe chija basi kutengana kupanga Chinkhoswe kutengana kumakhala limodzi banja limenelo ena amalowola anzathu wakunsanje kumaso kumpoto the moment mwalowola mkazi mwantenga simunapite kukasayinisa marriage certificate simunapite pa chalichi limenelo ndi banja latheka banja ndithu latheka limene ndi customer mwatsatira chikhalidwe chanu. sono mukapanga Chinkhoswe mukapanganso pa chalichi uja ndiye kuti mwaphatikizatu koma otherwise ukwati unatheka kale kuti pa chikhalidwe chathu amafuna kuti tipite ku chalichi kuti kukakhale ndithu abusa akasayinire kumene kuja kusayina mbuku pa certificate kuti adalitsa ukwati woyerawo ndifeka malipikiso tikapanga Chinkhoswechi koma tidikire tsiku la chani kodi la ukwati Chinkhoswe customary marriage mukupanga ukwati pamene opo mukapita ku chalichi ukadalitsa imeneyo ndi marriage ina malamulo athu ndi marriage ina It's another kind of marriage. Chifukwa Chinkhoswe icho mutha kuchidumpha kungokumana Ankhoswe kukambirana tipange ukwati osapanga Chinkhoswe chilichonse koma Ankhoswe awo ndi awo kukumana mukapita kuchalichi sakakubwezani sicho sakubwezani amangofunsa muli ndi Ankhoswe alipo angamafunsa kuti mwapanga Chinkhoswe Ankhoswe alipo lero imene ndi type ina ya marriage. Nde pali ina type ina ya marriage amati mchato okay imene ndi wa registrar kapena kwa DC mumangotenga certificate imene amakasaina ku chalichi imene ndi certificate ya boma chalichi imapasidwa ndi boma imapasidwa udindo ndi boma kuti mutha administer marriage certificate imeneyo imapezeka ku boma kwa DC kapena kwa registrar. It's the same certificate mupita kwa registrar mukasaine kapena mupita kwa DC mukasaine anthu folo iwe ndi amuna ndi Ankhoswe malamulo amapanga recognize imene ngati banja. Ena amanena kuti akabwera kudzadandaula ngati kupongwe kwathu nkhani za banja munapanga ukwati sinapange tinakangolembetsa kwa DC mwende ukwati nanga iwo amafuna anthu azamvinde bacha ndi ukwati apena munapanga ukwati tinangopanga Chinkhoswe timangokhala limodzi Chinkhoswe munapanga lili zaka 15 ukwati wakwana umenewo mwende ukwati tifuna tikuuzireni mayeso mwina mwache ena mwina ndrama zavuta mwachepekedwa koma mmafuna mutapanga ukwati wabwino kupita kwa registrar kupita kuchalichi kadalitsa ukwati basi ndi ukwati watheka fadena amaona ngati kwandi mafanta atu akati mwapanga ukwati fanta palibe ndi sinapange ukwati koma ukwati ndi ku certificate ija tikasaina umene ndi ukwati kupanda certificate palibe sitinasaine ngati tapanga customer tapanga Chinkhoswe atilipirira lobola umenewo ndi chani ndi ukwati chabwino tiyelekeze kuti munthu wokwatira uli ndi mkazi uli ndi wana ndiye wapanga chibwenzi mlandika mtsikana kena ndiye ukhala kumeuja kumapitanso ukacheza kumapita ukacheza zikadusa zaka 5 ndi ukwatitsa wena kapena nangasi ulikale umauja ungonthandizira kuti nangasi mwina mwache palibe amene angathandize chemwaliwa akuvutika ndiye zikupeza tisapitisira sopo ndi zina zotero anthu ngati amakuonani kuti awa ndi ndi Mrs. omene ndokwati ngati mmadalirana iwo amadalira ndithu kuti zonse mukupanga zino
rent mukwalipirira zakudya pakhomo mukwapasa ana pakhomo mukwathandizira zonse ndi ukwati umene uja sungakhala ukwati chifukwa choti paja nanena kuti kukhalira limodzi cohabitation chabwino so chifukwa choti sukukhala kumene kuja sukwati yayi pachiso kukhala sukwati komano pali maudindo ena amene wapanga create bambowe zaka 5 zimene upitazi oti atha kumakutsata olo malamulo atha kukulumunikira kuti maudindo amenewo uzikwaniritsabe okay ngakhale panalibe banjalo ndetilerekeze kuti pali ana yes obereka ana kumene wabereka ana basi ana amenewo ndi ako ukamaza mwalira ana amenewo samasiyana ndi ana kunyumba mkazi wako ana sabata titakamba za mafulo ana yes mwana samasankha kumene wabadwa sasankhaso abadwe kwa ndani ndi malamulo amanena kuti mwana aliyense ndi chimodzimodzi wabadwa kuchibwezi wabadwa nyumba palibe kusiyana kuti anabadwa kuchibwezi uyu ndi bambo ake si amene acha ayi ena amati ngati amayerekeza ngati ana Abrahamu akuti uyu Isaac Ishmaeli ati uyu ndi Ishmaeli wadi wantchito awanda Ishmaeli awanda ujera Isaac ndi Ishmaeli tapita nuko Isaac tabwera numzaje kuno onse ajalo wazija Ishmaeli ndi Isaac malamulo amati Ishmaeli ndi Isaac yese ndi Isaac tikamakamba pamenepo za chuma cha masiye ana onse amakhala ofanana ndicho chimafunikira kukanga wauza mwina ngati pali kuti kugawana chuma mwauza amene agawa chumaja kuti kuli Ishmaeli enso uko kuli Isaac ajakani oti malamulo chabwino kulibe Ishmaeli ndi Isaac malamulo ndi Isaac ndi Isaac ndo kuli Isaac ndi Isaac basi kulibe Ishmaeli ndeko amene ndi amakhala maufulu na maudindo abambo aja yes amwana ngakhale mwana ali kuchibwezi akamwalira koma wamkaziyu pamenepo ndi amakhala ndi malire sangapange claim ngati second wife kuti nanenso pa chuma cha masiyeshi ndikhaireni chifukwa analamunanga ingokhala mkoma mtima kwa mkazi zakoyo ngatalo koma mtima kuti ngasi anaberekera anaso ndi amunanga komanso koma ndedi one in a million itu komanso zimakhala so ndi ukwati wanji umene anapanga folo ngati anakwatirana ukwati wanchatho komanso wakutchalichi wampingo tisati tchalichi chifukwa chokuti asilamu amakhala ndi mzikiti osati tchalichi ndetisanene kuti tchalichi ukwati wampingo timatengeranso choncho ngati uli ukwati wanchatho ndi ukwati wa tchalichi chiwiri amaletsa ndengakhale asilamu amalola kuti ndi akazanga kuna ndati tchalichi ndi nchatho sono kwa registrar kwa DC ndi ku tchalichi amaona mkazi mmodzi basi ndengakhale ku chibwezi mamuna yamapita lo zaka 10 zaka 20 mkaziyo sangabwere nkuzanena kuti nali mkazi wachiwiri chifukwa chokuti ukwati umene anali nawo mamunayo sumamulola kuti akhale ndi akazi awiri amapanga mozembera ndi uyu mkazi winayo sangapange samakhala ndi right pa chuma chimene wasiya komano ana amene abadwa ndi amene amakhala ma Isaac aja ana atakunena kuti malemoyo anali ndi ana anawa ndi chimodzimodzi ndi ana amene ali mnyumba komano ukakhalano ukwati wa anzathu achisilamu komanso ena amene amapanga customary marriage umatha kulola chiwiri ndi azagawana 50-50 ayi palibe kugawana 50-50 kodi 50-50 mmaitenga kuti nanga munthu anali ndi chiwiri ani mkazi woyamba ndi mkazi wachiwiri aso ndi azikazi ake chuma chacho watisiya pano half ayi malamulo sayenda choncho koma kuti bwa wayamba timatengera chifuniro chimene iye wafuna mamunayo chabwino anali ndi wiro ndizimakhoza kutheka kuti ndalama zambiri atenge mkazi wang'ono atalemba widi yotero
ngati walemba wili yoteyoyo Eh. zimatha kutheka komano malamulo amapereka room kuti mkazi wamkulu akathe kudandaula kuti palembedwa awiru kuti chuma chambiri atenge mkazi wang'ono koma chuma chambiri chonsecho anapanga ndine ndekuti pamene popo wili imeneyo sinaende bwinoyi ndi timati challenging wiru. Amapanga anthu kukhoti kwambiri ndakuzapanga challenge wiru. Challenge wiru imene yachitika yalembedwa yatuluka kuti chuma chigawidwe chonje ibweresa chiphinjo kwa anthu otsala amene amadalira kwa mwalimuyo kuti mina mwachito was altered. Ena amatha poti anthu ambiri tinaphunzira masiku ano ena amatha ndithu kusayinira tikapena munthu kuja akudwala ndi kuyerekeza khala pabanja kutheka khala pabanja ndi mkazi woyamba zaka 30 o zaka 20 kena kuwapeza mkazi wachiwiri wakhala naye zaka zochepa zaka 6 koma amene amadwala nthawi yonse wakhala kwa mkazi wang'onoyo ndiye amathaudi yayo ndikuya naye samuona kuti akuyang'anira bwino mwina zonse ningosira wayamba uja ndi wamwano ine wandisamala ndi wang'ono ndiye wiruyi imene yatenge uyu ndiye uyu wamkulu amatha kunena kuti inde ngakhale mwina mukuti ndine wamwano koma katundu yeseyo munapanga ndine munapanga ndine neso koma ndili ndi anaso a munthu inde masulugaza kuti signature mamulembesa munthu yakudwala mutu usakuyenda bwinobwino basi mafuna kuti alembe ndama upaseni ino. Komanso pakakhala kuti palibe wiro choncho ndipo chuma cha masiye timachikamba kwambiri. Pakakhala kuti palibe wiro choncho khoti limaunikiranso kuti chuma chimene chilipocho contribution ngati tiyerekeze kuti munthu anali ndi mashopu mwina tiyerekeze mashopu 5 ndikutheka kuti mkazi mmodzi anayika ndalama zake kumashopu kaja mapanga mphamvu zake mama wa 5 koloko ali pashopu Yesu atamange ali pashopu pokwera kuti chuma chiziyenda bwino komanso chuma chizitani chizikula pamene nzake akungokhala pakhoma kulera mwana ndi pamene mo 50-50 yenda bwana isivuta amaonerekanso kuti contribution yanji wapanga kuti chuma chifike pamene chilipo ndi kona sititi 50-50 kugawa 50-50 nthawi zambiri so sichimakhala chilungamo makhala mwamphinja wina chabwino mwina mungotsekula kumene kanema wano Times imene kanema wa Times program yache Amayi Anzanga imene matipatsira panopo ndi Warwick ndi naye kumvana Mulumbe amene ndi legal manager kumene kuko kuti fotokozera ndithu zina ndi zina zofunikira pamene taphwanyiridwa maufulu athu ndiye kumapeto tifuna atiuze kuti kodi taphwanyidwa ufulu tingatani maipomaliza msaiwale zimene zimutiuze panopo tibwere ku human trafficking kuti ayi munthu uyuyu mwamusenza kuno mwakamusiya ku John kuti azikagwira ntchito kumene koko poyambirira human trafficking ndi chani kapena mchitidwe wozembetsa anthu ndi wotani? Mchitidwe wozembetsa anthu ndi wozembetsa anthu wamuzembetsa munthu wamutenga uko ndikamusiya uku anthu asakutani asakudziwa mmene mwafotokozera kuzembesa mukamazembesa chinthu nankha makhala kupanga mwachilungamo ukubisa ine chikwama handbag yanga ili apa ndi nyamule ndizembese ndikamachoka sindingonyamula bwino basi wika apa ndimayenda ndikamazembesa ndekuti something is not right ndeti kamati kuzembesa anthu something is not right sakuyenera kukhala ndiweyo sakuyenera kumachita zimene akuchita wazembesa ndengati kuzembesa foni imakhala mulandu waukulu ku polisi foni nini nde uzembese munthu uzembese munthu ndithu ndi nkhani yayikulu nde kuzembesa tinakambira nako sabata ina yake zozembesa anthu tinkafotokoza kuti uzembesa mwina ambiri timangoti munthu apita ku Kuwait akagwira ntchito azembesedwa apita ku South Africa akagwira ntchito azembesedwa timayiwala kuti Malawi momwe mwino timazembesana Malawi muno tinakambirana kutenga kucholo kausiya ukalonga ndipo ndimapanga follow ndinamva pa radio kuzomba amati amayena
program titangoyankhulana Yes. wiki amawa yake amati amayena kuzombako kamashinga kandi zombe machinga kangati amatero anagwira ifuta anazembesa atsikana kudera kwina ndikumagwiritsa ntchito mu bala mwawo koma amagwiritsa ntchito ngati mahule muziko momuno kumachinga osatiso kunja iya osatiso kunja ndiye munthu wina anapita ukanena ku polisi kuti zimachitika ku nyumba uko sindimazoona sizabwinobwino ndiye amayi aja anagwidwa kuti anthu anazembesadi ndiye zimachitika kwambiri makamaka sindingayike specifically kuti mabala athu chifukwa ayena timazembesa anthu ndikumakhala nawo nyumba takazembesa takayaba kumudzi tiye tikakuphunzitsa sikulu mwantenga mwana kumudzi mwamu ena mwapasira anzawo azikugwirani ntchito maso muzimphunzitsa sukulu ndi mwana amathosa mapita kusukulu komwe apita kuchigayo lero supita kusukulu upita kuchigayo mangomugwiritsa ntchito komanso sukulu kumphunzitsa sukulu simalipiroyi ngati kumugwiritsa ntchito munthu tinakambirana sabata ina yake munthu nanga twamulemba ntchito wena uzimulipira ngati kumphunzitsa sukulu kumpatsa chakudya umene ndi ubwino wako simalipiroyi ziwezo ngopanga on top mungothandiza mungothandiza ndiye kuzembetsa kumala kuno timazembetsanaso pa kukwagwiritsa kwatenga atsikana kumudzi kwanamiza ndikakupezera ntchitoyo uzigwira ntchito mu bala mwanga koma kumagonetsa so kwa azibambo ndalama kumatenga aini yake abala kungomgulira sopo kumpatsa chakudya imeneyo iyo ndamosampasa ndamosampatsa komanso pakatipa pamatchuka kwambiri ana alubino kwaba imeneyonso ndi trafficking kwaba kuchokera kwawo kwapititsa kudera kwina kukapha pali milandu yambiri yachitika pamenepopo kuposera kuphako ena amatenga ndithu mene munanenera kupita nawo kunja ku South Africa kumakagwiritsa ntchito kukatani asakufuna imakhala trafficking imwina ndisindikize pamenepo imakhala trafficking ikakhala kuti mwini wakeyo amene watengedwa munthuwe sukufuna akukakamiza kapena akuopseza kapena akupusisa wafika pamalopo si zimene umayembekezera koma ulibe ufulu onyamuka kumapita zikangofika choncho iweyo akupanga traffic akulanda passport akulanda chaunzika chilichonse olokhale kuti passport yolibe koma ukangokhala pamalo pokuti anakutenga kwanu anakunamiza kapena anakuopseza koma pamene ulipo sungathi kungonyamuka mwa ufulu kusanzika kuti ndikumapita kwathu pakhala mavuto ena ukasanzika akuopseza sangakupase transport iweyo basi anakupanga traffic tinakugula ngati ena mwina tikuonera azimayi anzanga tili ndi anthu otero kunyumba ma business mwana oti sangapite kunyumba olo holiday Christmas osapita New Year osapita alibe ufulu uliwonse akapita amene kwathawa munanamizaso ndikuti imene nditani munapanga trafficking imeneyo ngati munthu ufulu wake alibe oti angasanzike kumapita chifukwa chani alibe ufulu komanso ngati akugwira ntchito imene samayembekezera imene mwamunamiziranji pene kunamiza sikuzembesa kumene basi kuzembesatu nde tati kuzembesa pachizungu ndi chani trafficking izikumveka bwino kwa basi mayi kumvana mulumbe amene tikucheza mu program imeneyi ya amayi anzanga pa makamba za kuzembetsa wanthu kumtenga kwina kumpititsa kwina iyeyo asakufuna komano ena amawanamiza because the fact kuti wanyamuka wekha watenga zovala zako walongeza kukunamiza kuja ndi mulandunso ndi mulandu ngati wakuuza bwera ukutumizaso transport iwe upita koma chimene anakuuza kuti upitire si chimenecho komanso sunganyamuke kumapita kwanu kubwerera uwopa kuti ndikabwerera andinena usati kundinena kokha mandi mulandu ndi alakwira iwo andimenya anditani andipanga chonchi mwina basi uli ndi mantha iweyo
suli pamtendere sanakupa sukufuna kukhala pamene sukufuna kukhala pamene uli koma ulibe choice ukungokhala anthu onse akudziwa kuti munthuyi akukhala chifukwa tomuza kuti azikhala kwawo sangapite tikungwiritsa ntchito. Okay. Imeneyo ndi traffic ndi ulendo ndi mulandu ndithu timayenera tikanene ku polisi kuti apapa palakwika khala ngati munthu uyu anazimbisidwa sakufuna kukhala panopa. Chabwino kumvana chifukwa cha nthawi ndikuganiza kuti tilekezere pamenepa. Pasala ndithu ma topic angapo amene ndikuganiza kuti zapitirize sabata ya mawa mu program imene ya Amayi Anzanga ma types of abuses. Imene just topic yabwino ko basi imene inafunikira kuti tiaunikire omvera kuti makamaka omvera ndi oonera kanema amene wa times. Koma nafuna kungofotokoza zamani napo kumalizira kuti ndi mabungwe ati ndi ati amene angathandizire kwa amayi amene ali ndi nkhanza zimene akuachitira makomo. Azimayi angamachitidwa makomo tili ndi kopita kwambirimbiri mu dziko lathu ku Malawi. Kuyambirira ndiyamba ndi bungwe limene ndimagwira ntchito. Chabwino. Chifukwa ndimalikondanso. Chifukwanso timathandiza bungwe la Woleki. Bungwe la Woleki lili madera 18 ku dziko muno. Kuchokera ku Rumphi kumatsika Rumphi, Mchinji, Lilongwe, Nchisi, Mwanza, Neno, Nchewu, Zomba, Mulanje, Cholo, Blantyre, Chikwawa, Sanje. Koseko Wolekiriko. Koseko Wolekiripo. Ma officers amene amathandiza amatha kupereka uphungu kuti mulandu ngati ulipo muyendetse bwanji. Mupite ku polisi kaya mupite ku court. Komanso ngati kudera kwanu kulibe Woleki ena amatha kupita anaisiso khanga amatha kuthandiza. I think so. Koma ndimadziwa ku court. Chabwino. Ndisachule mwina mabungwe ena kwambiri chifukwa sindikudziwa kwenikweni kuti amathandiza bwanji. Ku court amalandira munthu usumayenera kuti ukhale ndi lawyer kuti upite ku court. Pali nkhani zake zimene umayenera kuti ukhale ndi lawyer. Ku court nthawi zambiri amatha kukulangiza kuti nkhani yakoyi ukuyenera kukhala ndi lawyer. Nthawi zina imakhala yoti atha kukuthandiza. For example, ngati protection order uchitidwa nkhanza. Sukuyenera kudikira lawyer kuti akuthandize. Utha kupita kwa magistrate kukafotokozera kuti ndimafuna chikalata chachitetezo chifukwa moyo wanga uli pa chiopsezo. Yeah, that's true. Nde mundipase chikalata chachitetezo choletsa uyuyu kuti asandipangire nkhanza komanso asandithamangitse. Ku court amathandiza kwambiri. Koma pamene tikuona kuti moyo wathu uli pa chiopsezo kwambiri tikufunika immediate assistance, chithandizo libwere panopa pompano apolisi. Tili ndi ma victim support unit. Apolisi timayenera tizagwiritsa ntchito kupita ukadandaula. Imene tizamva bwino ya kuma abuses iko. Nkhanza za mbanja. Ndi apa nthawi kumvana yatithera ko basi. Komano ndikuganiza kuti zimene zizambiremo sabata ya mawa. Zikomo kwambiri. Chabwino titokoze kwambiri kwa onse amene monera kanema amene you are times. Titokozenso bungwe la Woleki Women's Legal Resources Center chifukwa chopereka kuthekera kuti tionere program imeneyi pa kanema wa times. Ine dzina langa ndi George Misinde. Bwanji tikumanenso sabata ya mawa. So, it's just the two of us.